Belai hambai sini media person no tini jeng belai tongthok mani sal humane karon Killa am chayo tini jeng sini lokal no kaisa nam kora Roberto Carlos Brazilian ni kaisa footballer haike boni free kick jeng kaisa tournament no nuklai mani knockout tournament do bono hake nugui chini bukha belai ke tongthok laijak haine mai chini Killa YTF tei jodo central ni YTF tei district ni omtai ke phai bono je football ni je samung nangmani kisu jeng suba laifai mani tini chini player Baslang Jamatia de naki Baslang Jamatia na Baslang Jamatia no jeng tini kisi sa chini torok theke suba laifai mani tomar lekhana rolai mani ke jeng je nangmani rofai mani mane football je nangmani socks rofai ka mini singar rofai ka tei football rofai ka thainei bonpore jersey rofai ka tei shoes bu rofai ka omtai ke bono tini rolai phai mani asa kayu jeng bono tei bu kusu kalang theng hanai ne kisi sa je suk mani bangai jeng kisi sa rolai phai mani tei sathe bono financial bu kisa je suk mani jeng chini Killa block YTF ni torof theke suba lai phai mani tini hambai hambai media person no tini sini Killa am chani kaisa football thung kurung media online social media viral ja keboni thungmano seng nogoi je bo tei bu kutu kateng tei bu tini tiprasa ni makhang tung sarotung ani ke bobu hane salo India ni player ngui thuma thunghi jeng bu Killa YTF ni trop theke juta tei jasri ke financial kisa seng khai phaikha ke tei bu rongu je nangmani ball thungjakna ball of khai ni rok phaikha ke bono seng tei bu kutu kateng he seng Killa YTF ni trop theke bono kisi sa sini mo yakala hamba